Peut-être que Mindor a raison, que Polynice et Éthéocle ne sont que des prédateurs enfermés dans leur vie de loup. Je n'ai pas envie de manger, j'ai besoin d'être seule, je sors. Les jumeaux sont comme ils sont. Je ne suis pas sûre d'espérer vraiment qu'ils changeront. Ils pensent tous que je vais échouer. On a bien le droit d'échouer, de tenter seulement de faire un peu de lumière et des ombres, comme la lampe dans l'escalier, et de s'éteindre ensuite, sans bruit. Clios doit danser ce soir en regardant les étoiles. Peut-être qu'il pense un peu à Antigone et se dit à sa manière que tout a un sens qui nous donne parfois des instincts de bonheur. On dirait que le grand dessin des étoiles va se mettre à danser comme le fait à tout petit pas la lumière de la lampe sur le mur glorifié de la cave. Je ne vais pas rester sans rien faire, alors que partout, les dieux des forêts, des mers, des montagnes dansent pour eux-mêmes dans la nuit. Moi aussi, après tout le malheur qui a été, avant celui qui va venir, je puis danser pour moi, pour mon ombre, et cette part, infinie un peu, infirme sûrement, qui m'a été donnée dans l'acte d'exister. Je m'élance au milieu du beau cercle d'herbes qu'Aimon et Mindor ont avec tant de soin tracé au milieu du jardin. Une joie, une vigueur souveraine montent du sol et viennent instruire et éclairer l'instrument de mon corps. Mes gestes ne m'obéissent plus. Ils sont inscrits dans le parcours mémorable. Leur force, leur élan sont vécus et prescrits par l'instance céleste. Je danse pour ceux que j'aime et ceux que je n'aime pas, pour ceux que je connais et ceux que je ne connaîtrai jamais. Je danse la route nouvelle d'Œdipe et les desseins criminels des jumeaux. Enfin, je ne danse plus pour personne, et de toutes mes forces, je célèbre l'existence. Rien d'autre que l'existence farouche, son grand corps unanime et son immense matière mortelle. Je sens confusément que deux formes ont sauté dans le cercle et dansent près de moi. Ce sont Aimon et Mindor, mais je ne puis les voir car mon regard est capté par la louange, par l'innocence qui est partout. K est là aussi. J'entends les sons faibles de sa voix aussi pure, aussi continue que la lumière des étoiles. Mes danseurs ont comme moi enlevé leurs vêtements, mais ils sont si absorbés, si abandonnés au mouvement qu'ils ne peuvent plus me voir. Qu'ils sont beaux, les yeux mi-clos, contemplant en eux-mêmes leur part d'immortalité qui danse. Et c'est à moi qu'ils révèlent l'intime splendeur dont ils sont l'imagination passagère, qu'il est de leur nature d'ignorer. À ce moment, la lampe de l'escalier se met à grésiller, sa lumière s'éteint, et comme si elle pénétrait en moi, je suis saisie d'enthousiasme. Je quitte celle qui danse, et je deviens celle qui s'élève et grandit dans un effrayant mouvement d'allégresse. Je dépasse les toits, les tours et les remparts, et je me fonds
dans la nuit étincelante, très loin au-dessus de Thèbes. Je suis obscur, je suis lumière, je ne suis rien, je ne suis plus rien. Et du haut du grand arbre du ciel, j'aperçois mon Antigone terrestre, aimant et main d'or, et j'entends les sons purs de Ka qui précèdent dans le ciel le parcours de mon instant. Les trois danseurs tournent vers moi leur visage extasié, et dans un lent mouvement joyeux et souple se laissent couler dans l'herbe, endormis. Alors, mon périple ailé, mon amoureuse ascension, sans se dissiper, n'est plus, se transforme en rêve, en rivage heureux, en désir du sommeil profond où, rejoignant le corps de l'autre, je m'endors.